C'est une usine qui tourne actuellement. Elle fait du montage. Mais la deuxième partie تاع la fabrication est en train d'être montée. C'est une usine aujourd'hui راهي تخرج حوالي 3 سيارات في الساعة. دير حسابك. Depuis qu'elle a démarré, elle a produit autour déjà d'un millier de véhicules. وإن شاء الله رايحين يبداو le montage تاع la Doblo و ils mettent en place une deuxième et une troisième équipe pour augmenter. صناعة السيارات démarrات 2023, le dernier trimestre 2023. الناس على بالهم démarrات, c'est en 2023.